Хәлыбзиақәа, Аԥсны телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥкрақәа рырԥсыҽра иаамҭоуп. Атәыла ауааԥсыра акоронавирус рацәыхьчаразы аоперативтә штаб аилатәараҿы ажәалагала ҟаҵан аԥкрақәа рыхәҭак аԥыхразы. Хаҳара злоу аиқәшаҳаҭра Аԥсны аекономика аинтересқәа рыхьчара алзыршо аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит аҳәынҭқарратә ҳаҵалхратә еилаки аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи. Зыҩаӡара ҳараку атехнологиақәа. Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә технологиақәа ркорпорациа «Росэнергоатом» ҳтәылаҿы имҩаԥнаго асоциалтә программа иабзоураны Тамшьтәи абжьаратә школ аҿы иаартуп «Атом» акласс. Иҳаҩсыз уахыки ҽнаки рыла акоронавирус рыдбалан ааҩык ауааԥсыра. Зынӡа ахәышәтәырҭақәа рҿы ишьҭоуп 20-ҩык ачымазцәа. Мызкы еиҳауп арҭ арбагақәа еиҳамхоижьҭеи. Абри инамаданы имҩаԥысит акоординациатә штаб аилатәара. Уаҟа иазгәарҭеит зегьыҵәҟьа ракәымзаргьы ԥкрақәак аԥыххар шалшо атәы. Ари азы ажәалагала ҟалҵеит атәыла асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик, аха убри аан аԥкрақәа зегьы раԥыхра ахәҭаны илыԥхьаӡом. Предлагаю снять основную массу ограничительных мер, но с приближающим курортным сезоном прошу оставить сохранение всех мер профилактики на объектах туризма. Это ношение масок обслуживающих персоналах на ресепшенах, перчаток и обработку рук при обслуживании пациентов в местах общественного питания, дистанцирование. Также прошу оставить проверку вакцинации у посетителей в местах культурного досуга, то есть театрах, ношение лицевых масок сотрудниками театров и в маленьких посещениях с большим количеством людей. В школах прошу оставить термометрирование у учеников в младших классах до момента установления теплой погоды и естественного проветривания в классных комнатах. Прошу проводить дезинфекцию воздуха с помощью рециркуляторов. Медицинскому персоналу школ прошу распределить имеющиеся в Министерстве здравоохранения антиген-тесты. Это экспресс-тесты, которые можно использовать для выявления непосредственно на местах, если появился такой ученик или педагог со схожей симптоматикой COVID-19, прямо на месте его обследовать и изолировать своевременно, чтобы не было распространения заболевания по организации. И последнее, естественно, хочу нацелить всех нас, взятых вместе, что новая коронавирусная инфекция пришла в нашу жизнь надолго. Это как любое вирусное заболевание, оно будет, естественно, при накоплении неиммунной прослойки возобновлять свою деятельность, то есть у нас будут опять рост заболевших, поэтому вакцинация остается единственным средством профилактики, в том числе и не только в Абхазии, но и в мире. Всемирная организация здравоохранения поставила основную задачу перевести коронавирусную инфекцию в вакциноуправляемое заболевание. Акоординациатә штаб алахәылацәа амш иалагӡаны иҟаҵаз ажәалагалақәа аус рыдырулоит, анаҩс ашьақәырӷәӷәаразы атәыла ахада Аслан Бжьаниа ишҟа идәықәҵахоит. 2020 шықәса хәажәкырамза инаркны акоронавирус чымазара иаҿагыланы ақәԥаразы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи иақәхарџьын 965 миллион мааҭ. Абри атәы иҳәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба акоординациатә штаб аилатәараҿы. Владимир Делба иажәақәа рыла, арҭ аԥарақәа рыԥшаара мариамызт ареспубликатә биуџьет аҿы еиԥш араионтә лагалақәа рҿгьы. Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилаки аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аусеицуреи аимадареразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Уи хықәкыс иамоуп Аԥсны аекономикатә интересқәа рыхьчара, аоперативтә ԥшааратә уснагӡатәқәа рымҩаԥгара, аинформациа аимдара уҳәа убас егьырҭгьы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра иалагаанӡа Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилаки аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи рнапхгареи аҭак зԥхықәу аусзуҩцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит змаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараан иҭахаз рмемориал ду амҵан, анаҩс имҩаԥган аиԥылара. Уи аартуа Аԥсны ҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Оҭар Хециа иҳәеит, аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра хықәкыс ишамоу еиуеиԥшым азин еилагарақәа раарԥшра аус аҟны аусеицура. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Гәыҭбеиа иазгәеиҭеит, аҳазалхратә еилакы аҭыԥ иахьаҵанакуа аусурақәа рымҩаԥгара азин шырнаҭо ари аиқәшаҳаҭра, уаанӡагьы ишахәҭаз абас еиԥш аусеицура аиҿкаара. Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы азы иахьа акрызҵазкуа мшуп. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилаки Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи ирыбжьарҵоит аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Ари аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, аҩ-усбарҭак азин еилагарақәа раԥырҟәҟәареи аусҭҵаара амҩаԥгареи азакәан еилагарақәа раарԥшреи рзы аоперативтә информациа еимардалоит. Агәра ганы ҳаҟоуп Аԥсны аҳәынҭқарра ҳазалхратә еилакы азинхьчаратә хәҭа ишацхраауа, ишарӷәӷәо. Аусеицуреи аимадареи рзы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Оҭар Хециеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәбеи. Аманшәалара ҳацзааит ҳнапы злаку аус заҿым, ақәҿиарақәа ҳамазааит, Аԥсны жәлари ҳәынҭқарреи рмаҵуразы алшарақәа ҳалшан шәаҳзааит. Ахәашаҽны анапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра хәҭа-хәҭала анагӡараз иаԥҵахоит аусутә гәыԥ. Уи иалахәхоит амилициа аусзуҩцәеи аҳазалхыҩцәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адунеи аҿы имҩаԥысуа апроцессқәа аекономика акыр ианыԥшит, уи еиҳаракгьы ахәқәа рышьҭыҵра иадҳәалоуп. Ҳтәылаҿы ирҭиуа аалыҵқәа Аԥсны анҭыҵынтәи иааргоит. Ишьақәгылаз аҭагылазаашьа инамаданы Аԥсны анапхгара аалыҵқәак рыхә шьақәнаргылеит. Аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара рызҭо ақәҵарақәа рыдыркылеит. Уи инақәыршәаны ахәқәа рышьақәыргылара ахылаԥшра знапы иану аусбарҭақәа ишахәҭоу ахаҵгылара арҭароуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу аекономикеи азини ринститут адиректор Заур Шьалашьаа. Ирыдыркылаз ақәҵара даара иахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Избан, ари азҵаара ықәгылеижьҭеи акыр ҵуан ҳажәлар рҟынтәи. Абри афатәқәа рыхә иахьацло, абылтәахә иахьацло, егьырҭгьы еиуеиԥшым ауаҩы ихы иаирхәо иаҳарак аԥхьа иргыланы, зда ԥсыхәа амам ҳәоуп ари ишԥхьаӡо. Аҩбатәи азҵаара цәырҵуеит, амала абас еиԥш ақәҵара анырдыркыла, иаҭахуп, ҳәарада, анагӡара. Абри анагӡара аҟынтә ҳара анаплакцәа ҳароуп, ахәаахәҭреи аҽқәа убырҭқәа роуп иаҳарак иззысҳәо. Маҷк рхы иақәиҭны, маҷк акәым, инацынгьы уҳәар ауеит, абри ачымазара аныҟазгьы ахәшәқәа рзыҳәан, агьи афатәқәа рзыҳәангьы акы анаараҳалак, иаразнакала рхала иацырҵо иалагеит. Уи акәым, абри амашьынақәа амҩангагақәагьы зны-зынла рхала иацызҵақәогьы цәырҵуа иалагеит. Абарҭ зегьы-зегьы ахылаԥшра рҭахуп. Избанда убри аҳәынҭқарра аганахьала ахылаԥшра аныҟамла, иаҳарак абри рықәмычуеит, ирзыцәгьахоит ахәашәара, иаҳа абри аџьармыкьахь ҳазҭагылоу аамҭаҟын, ма ачымазцәа роума, ма аҭаацәа ду иаҟны иоума, ма абиуџьет аҟны аус зуа роума, еиуеиԥшым акатегориақәа ҳәа абӷа иҟоуп, абри альготақәа ҳәа захьӡу змоу, аха измамгьы рацәаӡоуп. Абри абас ахылаԥшра анамоулак, уи зегьы ирныԥшуеит. Ақәҵара зегьы-зегьы ибзианы ирыдыркылоит, избанда ажәлар ахәқәа рхылаԥшуеит аҳәынҭқарра ануҳәалак, насгьы ишьақәдырӷәӷәаз ахә, избанда ҳара уахьынтәи Урыстәылантәи иаҳарак иаагоит, Ҭырқәтәылантәи иаҳа имаҷын, аха убрахьынтәи иааго атауарқәа уа изыԥсоугьы уа еидкылан иуҭиуа ахә ҳәа шьақәырӷәӷәоуп убри анаугалак. Убри аҟынтәи анаплакқәа рҟын иҟоу рҟын 2%-к рыда ацҵара ыҟаӡам, уа 10%-к рҟынӡа ацырҵоит ирхашәало, инырхуа еидкылан уанахәаԥшлак, уа излаархәаз, шаҟа ирызтәаз еидкылан иаарго атауарқәа аныршалак, убысҟаноуп иаҳарак иацҵара ахьыҟало. Абарҭ зегьы-зегьы уаҩҵас ахылаԥшра рзеиҿкаар, абри ирыдыркылаз ақәҵара анагӡара азыҳәан, убысҟаноуп иануҳәаша алҵшәа бзиахоит ҳәа. Зыҩаӡара ҳараку Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә технологиақәа ркорпорациақәа ируаку Росатом иатәу аилазаара Росэнергоатом ҳтәылаҿы имҩаԥнаго асоциалтә программа иабзоураны уажәшьҭа Тамшьтәи абжьара ашкол аҟынгьы иаартуп атом акласс. Ауада шеиқәыршәоу хаҭала даҭааны ибеит аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Тамшьтәи абжьаратә школ аҟны иаартхо атом акласс афизика-математикатә хырхарҭа амазаауеит. Уи атехнологиақәа рдырраҿы аҵаҩцәа рԥышәа аизырҳара иацхраалоит. Ари узеигәырӷьаша хҭысуп, иҳәеит аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Росатом анапхгара, Џьумбер Леонти-иԥа Ҭкбыча, Лаврент Зелиа-иԥа Ҳаџьым, ацхыраара ахьыҟарҵо. Аԥсны даараӡа ари алҵшәа бзиоуп, ацхыраара дуӡӡоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, х-класск ҳамоуп арҭ рҩызцәа, Росатом акласс захьӡу, ҩыџьара, ҩ-класск Пицунда иоуп, класск Аҟәа ашкол аҿы иоуп. Уажәы ари амза иалагӡаны, амза 22 рзы иааҳартуеит Тамшьтәи, Тҟәарчалтәи ашколқәа рҿы убри аҩыза класс ԥшӡа, еиуеиԥшым амаҭәарқәа ара ирҵалоит, биологиа, химиа, физика уҳәа амаҭәахәқәа рыла еиқәдыршәоит, акомпиутерқәа аагоуп, уажәшьҭа иагу маҷ-маҷкоуп иаанхаз. Тамшьтәи абжьаратә школ аҟны иаартхо атама класс еиқәыршәахоит ҳаамҭа иақәшәо амыругақәа рыла. Мшаԥымза 8 рзы ҿыц аусура иалаго ауадазы 25-ҩык аҵаҩцәа ирызхаша акомпиутерқәеи аҩнымаҭәеи инаргеит аилазаара концерн «Росэнергоатом» Аԥснытәи ахаҭарнакцәа. Иахьатәи аамҭазы ахыркәшарахь инеиуеит аргыларатә усурақәа. Ауада ҭбаауп, аҭыӡқәа рыԥштәы аҽазыҟаҵарақәа раан аҵаҩцәа рылахь иааиуа иамырааԥсо иалхын. Атама классқәа ҳтәылаҿы раартра ахшыҩҵак рызцәырҵит аилазаара «Росэнергоатом». Тамшьтәи абжьаратә школ адиректор Емма Закараиаԥҳа иҭабуп ҳәа ралҳәеит ари аус иазааԥсаз зегьы. Лара иазгәалҭеит аҵаҩцәа ргәы хыҭ-хыҭуа ишазыԥшу ауада аусура алагара. Сара исҭахуп раԥхьаӡа исҳәарц, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри зегьы еиҿызкааз. Ари аҩыза акласс ашколқәа зегьы ирымаӡам, абри ҳаракгьы иахьҳауз даара ҳаигәырӷьоит, ахәыҷқәагьы даара есымша иахәаԥшуеит абри иҟалома, аха аамҭа хәыҷы иалагӡаны абас иҟарҵеит абри шыжәбо еиԥш акласс. Иазгәаҭатәуп аиԥш зеиԥшу аклассқәа ҳтәылаҿы зынӡа хәба шыҟоу. Раԥхьатәи акласс аартын Пицундатәи ашкол аҟны. Аԥсназы ари хҭыс дуӡӡоуп, Урыстәыла уи аҩыза алшара рымаӡам. Хә-класск абри аҩыза Аԥсны аҩныҵҟа иахьҳауз пату ақәҵаны аус адулон, арҵаҩцәагьы рҿаԥхьа аҳәара дуӡӡа ҟасҵоит, ари аҩыза акласс есыҽны аус аулароуп, ахәыҷқәа адыԥхьаланы, насгьы иааигәоу иҟоу ашколқәа араион аҿы, Очамчыра араион ҳгозар, Тҟәарчал араион ҳгозар, урҭгьы алшара роуроуп, ааԥхьара раҳҭалоит, асиа ҟаҵаны, иарбан аамҭоу егьырҭ ашколқәагьы ааигәа иҟоу арахь иааларц, асеминарқәа, аурокқәа мҩаԥыргаларц алшара рымазаауеит. Арҵаҩцәагьы, уигьы исҳәар сҭахуп, ианаҳарту ашьҭахь, дара рсистема иалалоит аквалификациа аизырҳаразы акурсқәа дара имҩаԥыргоит, арахь иаауеит, уахь ааԥхьара рырҭоит, есышықәса дара иахылаԥшуеит аҵара шырҵо, проблемақәас ирымоу. Уи азы ари ҳраион азы ари иааира дууп, ахьӡара дууп. Мшаԥымза 8 рзы аилазаара «Росэнергоатом» иара убас Тҟәарчалтәи аҩбатәи ашкол иаҭааит. Араҟагьы гәҭакыс ирымоуп атам акласс аԥҵара, иахәҭоу мыругала аиқәыршәара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Арина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет 90 шықәса ахыҵра иазкын агрынџьныртә факультет аҿы имҩаԥысыз аҵарауаа ҿарацәеи аспирантцәеи астудентцәеи рҭҵаара-практикатә конференциа. Аҭҵаарадырратә конференциа аҟны изыхцәажәоз азҵаарақәа рымҽхак ҭбаан. Агрынџьныртә факультет, акафедра агрономиа ԥшьышықәса рыҩныҵҟа имҩаԥнаго аҭҵаарадырратә усура, Аԥсны ауҭраҭыхааӡара азҵаара, Аԥсны аҵиаақәа рыхьчара иаԥҵоу агротехникатә метод, Аԥсны абаҳчақәа рааӡара ирыдҳәалоу атема уҳәа жәпакы. Имҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор-ҵаҩратә еилазаареи ауниверситет адкыларатә комиссиа анапхгареи Тҟәарчал араион ашколқәа рушьҭымҭацәеи рԥылара. Абитуриентцәа ирзеиҭаҳәан ауниверситет аҿы иҟоу азанааҭқәа ҿыц иалагалоу ахырхарҭақәа ртәы. «Моя Родинка» абас ахьӡуп лаҵарамза 14 рзы Аԥсны зымҩаԥгара азгәаҭоу аҿар жәларбжьаратәи рвидеофестиваль. Иара хықәкыс иамоуп, насгьы зхы алазырхәуа рзы ишьақәыргылоу аԥҟарақәа ирзааҭгылеит уи аиҿкааҩцәа. Уи азы Аҟәа ақалақь ахадараҿы аиԥылара мҩаԥысит. Рвидеофестиваль жәларбжьаратәихоит иара, рхы аладырхәыр ауеит еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи 18 инадыркны 25 шықәса зхыҵуа рҟынӡа. Апроект аԥҟарақәа инарықәыршәаны, алахәыла дахьынхо аҭыԥ иазку 5 минуҭк рҿынӡа иҟоу авидео наишьҭыроуп, аха аӡәы иҟынтәи усумҭак еиҳаны ирыдыркылаӡом. Радует, что именно в Абхазии, но, может быть, так уже предопределено, что вы люди, которые прошли через боль, и потом вы понимаете, как, наверное, никто, всю вот важность подобных проектов для ребят, для молодежи. Вот, чтобы они могли и пообщаться, и рассказать миру, причем рассказать без ограничений о своей любви своему родному краю. Победитель получит возможность бесплатного обучения на любой выбранной им специальности в Московском государственном институте культуры. Ари апроект аҽалархәразы агәаҳәара змоу арзаҳалқәа нарышьҭлар ауеит лаҵара 10-нӡа, афестиваль ахаҭа лаҵара 14 рзы имҩаԥысуеит. Начать открытие фестиваля ориентировочно с 12 часов. Спасибо деду за победу Тимура Тани. Далее будет блок работ студентов, лауреатов, вне конкурсной программы, просто как достойной работы. Концертный блок, где, опять-таки, слияние наших культур произойдет, собственно, от Института культуры выступят ребята и абхазские талантливые дети, тоже дети, студенты. Далее будет блок работ тех, кто прислали, те, которые пришлют нам ролики. После них будет «Небо», фильм «Небо». После фильма «Небо», собственно, мы объявим уже победителя. Ари апроект адгылара арҭеит Аҟәа ақалақь ахадара. Дара ражәақәа рыла, ари аицлабра иалнаршоит ҳтәыла аӡыргара, насгьы зҽалазырхәуа аҵаразы аҭагылазаашьа рзаԥҵара. Даара ус бзиоуп, ари зехьынџьара Урыстәыла иаладырҵәоит, зехьынџьара ирбоит. Абас Аԥсны абри иаҳа дара иргәаԥханы иахьалырхыз, ҳаргьы убри ҳадгылоит, ҳаргьы ацхыраара раҳҭоит иҳалшо ала. Нас ирҳәоз шәаҳауан, иаҳа еиӷьны абри аусмҩаԥгатәқәа ирҭаху дара, аролик хәыҷқәа Аԥснынтә иаҟарҵо аҿар рзыҳәаны, хәыда-ԥсада Урыстәыла рҳәеит, аҵарарҵо иҟаҳҵоит рҳәеит. Апроект иазку инарҭбаауа аинформациа шәоур ауеит иара асайт аҿы. Раԥхьатәи жәларбжьаратәи афестиваль «Моя родинка» аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, иара амҩаԥгара азгәаҭоуп есышықәса. Амра Зарандиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, мшаԥымза 9-10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, асабша аамҭа-аамҭалақәа леиуеит, ҭыԥк рҿы адыд-мацәыс ҟалоит, анаҟә хылоит, амшыша амш бзиоуп, уахынла 6-11, ҽынла 15-20 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.